Assalamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh. E Allahesoro rahatluko, e Allahesoro bereket te ovel upro tumende, em inšallah te ovel upro amende. Dova e ko Allahi subhanehu ve teala te kabulinel, inšallah, avdisutno oruči. Em dova e ko Allahi subhanehu ve teala te kosel amendar amare gjunaja. Allahumme amin. Mangle phralalen em phenjalen. Avdive ka družina amen duje pejgamberencar. Nekase tane poznata, nekase tane nepoznata. Ama jekh olendar spomningjam neko vreme taro Musa alejhi selam, adava tano Hidr alejhi selam, em istovremeno da ka kera lafi taro Iljazi da alejhi selam. Dikhen, sose odberingjum duje pejgamberen te čhav len ki jekh tema. Sebepi sose nane amen but informacija taro akala pejgamberija. Keda bi kerava ine samo taro Iljazi, znači bi kerava ine 5 ko 10 minutija. Keda bi irinava ine taro Hidr alejhi selam, keda bi kerava ine samo adava soj tano sar verodostojno, bi ovela ine ma palem samo 5 ko 10 minutija. Agjaar da rešingjum akala duj pejgambere te spomninav len ko jekh tikno nasihati, ako na pobut, barem te ovel amen nesavi informacija olendar te džana kastar kerela pe lafi, koj tane em soj tane. Ama sepak o Allah subhanehu ve teala džanela najšukar. Hajde ka irina amen hari ko Iljasi. Koj ine adava Iljasi? Nari vakeri o Allah subhanehu ve teala ko Kur'ani deka svako narodo o Allahi bičhalgja lese pejgamberi. Svako jekh narodo ine le piro opomenuvači, kote o Allahi subhanehu ve teala opomeninela le, em dela le rahmet. Em bičhali lese pejgamberija. Pa agjaar da zabeležinela pe ko nekasave predaja, sar so tergjola ki suretu Safa, keda o Allahi subhanehu ve teala bičhalela Iljaze, a o Iljazi ine pejgamberi, isi amen argumente, znači deka tano pejgamberi, em ov vakergja pire narodose, sose vakeri na darana taro Allahi, sose molinena tumen bašo Baalu, a tari ikljola, o Baalu ikljola deka kala stanovnikija e kale phuvjakere verujnena ine ko jekh statua, ko jekh kipi palo anav Baalu. Delo taro ulema avdisutno vakerena deka athari ikljola i Balenciaga, i marka. Ali sepak o Allahi subhanehu ve teala najšukar džanela. Ama nešto šuškini pe. Sose molinena tumen vakeri bašo Baalu, keda vakeri isi tumen vakeri sovršeno stvoriteli isi tumen, mislinela pe ko Allahi subhanehu ve teala. Međutim, o manuša na verujngje lese. So mangela te vakerel ate, deka baši akija dis, koja tani zapadno tari Damaskus, tari Sirija, ine jekh dis kote verujnena ine ko kipija. O anav e dale kipesoro ine Baalu, ili pa poznato ine jekh džuvli taro lengoro vreme Baalu, em keda oj preselingja kergja kipi, olestar kergje, olatar kergje. I o manuša počmingje te obožavinen la. Pa ušela o Allah subhanehu ve teala bičhalela e pejgambere Iljaze, sebepi te opomininen len. Međutim, akala manuša na mangena ine apsolutno te šunen ine e Iljaze. Pa so ka vakeren, rešingje te bičhalen vojska, manušen te šaj te mudaren len. Keda dikhlja o Iljazi deka spremini pe lese, taka narečeno te vakera atentati, ubistvo, uštela te napuštinela akija dis, em vakeri garavela pe ki jekh pečina. To jest ki jekh peštera garavela pe. Delo taro komentatorija taro Kur'ani zabeležinena deka o Iljazi ki akija peštera ine 10 berš garagja pe. Subhanallah. 10 berš garagja pe ki peštera, nikoj na džanela koj tano em soj tano. Sa dok na mulo o vladeteli, o cari e dale dizjakoro. Pazinen, subhanallah. Našela o Iljazi taro piro narodo, Garavela pe ki jekh peštera, 10 berš garavela pe. Em adžarela te merel akava caro, akava vladeteli. Keda ov merela, avela aver calo. Em akana vakerela deka o Iljazi palo 10 berš ikljola tari peštera, em džala vakeri ko akava vladeteli, em kerela lese daveti. Subhanallah. Vakeri lese bašo Allahi subhanahu ve teala. Vakeri bašo blagodatija, bašo bereket so dela, so lela o Allahi subhanahu ve teala. Em delo taro ulema vakerena deka o vladeteli prifatingja akava. O vladeteli prifatingja em ovela vakeri muslimani. To jest, manuš kova verujnela ko jekh edinstveno Devel. Znači, definicija taro muslimani. Keda prifatinela o caro, o vladeteli, automatsko vakeri baro broj taro lesere stanovnikija prifatinge vakeri o dini, kova so propovedingja le vakeri o Iljazi alejhi selam. Dobro, so halja, em so pilja o Iljazi 10 berš ki peštera? Delo taro ulema vakerena deka o Allahi subhanahu ve teala uskratingja olestar i bok, em uskratingja olestar i žet. Allahu ekber. Znači, na ine le potreba ni te hal, ni pa te pijel. Isi jekh daif, hovavni predaja, kaj so vakerela deka ine vakeri na 10 berš, deka ine samo 20 rakja ki akaja peštera, em za ola 20 rakja, navodno neso gavranja anela ine lese hamnjasi. Međutim, o pobaro delo taro lesoro vakeriba, o mufesirija spominena deka garagja pe ki peštera, em deka o Allahi subhanahu ve teala uskratingja lestar o hajbe em o pibe. Akava sigurno ka pamtinen. Prenesinela pe taro učenjake, taro mufesirije, taro komentatore Kuranesere deka štar pejgamberija dži avdive tane dživde. Allahu ekber. Štar pejgamberija tane vakeri dživde panda. Vakerela duj tane vakeri teli phuv, a duj tane vakeri ko nebesija. Koj tane adala kola tane duj teli ki phuv? To jest teli phuv, sar so vakerena delo taro ulema. Delo taro ulema vakerena duj pejgambere kola tane teli phuv, adava tano prvo Hidr alejhi selam, taj o Iljazi. Allahu ekber. Znači, o Hidr taj o Iljazi tane teli phuv. A dobro, kolaj tane adala duj, kolaj tano vakeri ko nebesija? Adava ka vakeren, jekh tano Idrizi alejhi selam, kergjam lafi taro Idrizi alejhi selam, deka o meleko lela lesiri duša ko štarto sprati, em adava tano vakeri o dujto, o Isa alejhi selam. Inšallah ka kera lafi taro Isa alejhi selam. Dobro, akari spomingjum deka akala štar pejgambere tane dživde. O Hidr, em o Iljazi tane teli phuv. Dobro. A o Isa, em o Idrizi tane ko nebesija. Prenesinela pe taro delo taro učenjakija. Akava tano interesno nešto. Prenesinela pe taro učenjakija deka o Iljazi alejhi selam em o Hidr alejhi selam svako berš ko masek o Ramazani arakhena pe vakeri ki obekja ano phuv, to jest ko Jerusalim. Allahu ekber. A, subhanallah, but, but jako akava informacija. Našti te bazirina amen deka tano 100% hak. Međutim, delo taro komentatorja agjaar te prenesinena le adava. Pa vakerela o Iljazi taj o Hidr svako berš ko masek o Ramazani arakhena pe ki obekja ano phuv so ine Musase, to jest ko Jerusalim. Svako berš o Hidr taj o Iljazi obavinena vakeri hadž. Pijena vakeri jekh puti ko berš Zemzem pani, em adava čaljari len jekhe beršese. Allahu ekber. Interesna informacija. Em jekh puti ko berš, keda kerena hadž, arakhena pe, vakeri, ko brdo na Arafat. Mora te vakerav deka akava hadisi tano neverodostojno, znači našti sahih te la le, sose ulema vakerena deka tano daif hadis, slabo hadisi, međutim sar informacija te ovel amen, dovoljno tani, pošto nane amen but informacija bašo Iljazi ili bašo Hider alejhi selam, adalese koristina nesave poslaba argumentija. Prenesinela pe jekh interesno slučka. Neli spomingjum keda o manuša mangle te mudaren e Iljaze. Vakerela deka o Allah subhanehu ve teala tegani keda dikhlja deka već manuša mangena te mudaren le, pretini pe lese, uštela, vakeri, o Iljazi alejhi selam, em zamolinela e Allahe, vakerindoj: Allah, le ma, vakeri, tute. Ma dozvolin, ma muk, vakeri, te mudaren ma akala manuša. Zabeležinela pe ki predaja deka o Allahi subhanehu ve teala bičhalela lese, vakeri, jekh životinka koja i tani ko obligo tari jak. Allahu ekber. Pa duri, vakeri, inela, vakeri, em pakada. Em naredinela Iljazese te uklel upri akaja životinka tari jak kerdi. Em o Allah, vakeri, dingja paka e kale životinkake. Svetinela ko nuri, vakeri, svetinela. Lelja lesiro nefsi bašo hajbe em pibe, znači nane le potreba ni te hal, em ni te pijel, em agjaar da, vakeri, vazdingja le ko nebesija. Em o Iljazi ulo manuš tari dunjaja em nebesija. Međutim, akaja da verzija tani isto neverodostojno, to jest tani daif, em agjaar da našti te dandina upro akava. Phralalen, so god ka spomninav tumenge taro Iljazi, sa i tane ala israiletije, sa i tane ala hovavne hadisija. Agjaar da našti ništo te la nešto so tano verodostojno, za te šaj te phanda amen. Međutim, eke sar jekh tikni informacija te džana koj tano, soj tano, adava i amenge dovoljno. Keda o Allahi subhanehu ve teala na vakeri amenge ništo lestar, keda o pejgamberi da alejhi selam na vakerela amenge ništo, amaro i tano samo te pakja upro lese, sar so vakergja amenge o Allah subhanehu ve teala ki suretu Safa, deka ov i tano pejgamberi, em ov vakergja pire narodose, sose, vakeri, verujnena tumen, pakjana ko Baalu, keda isi amen, vakeri, sovršeno prekrasno gospodari. Sar informacija, akava i amenge dovoljno, sa avera tane hovavne hadise, kote samo šaj te, eke sar informativno šaj te la len, međutim na sminaja te phanda amen. Akana irinaja amen ko pejgamberi palo anav Hidr alejhi selam. Me spomningjum, keda kergjum taro Musa alejhi selam, spomningjum adava deka o Musa alejhi selam rodingja e džandle manuše za te šaj te sikljovel o džandiba. Međutim, dali isi amen informacija koj tano akava Hidr alejhi selam? Iskreno te vakerav tumenge, phralalen te phenjalen, keda kerela pe taro Hidr alejhi selam, o učenjakija tari amari akida, taro amaro veruvanje, taro ehli sunna vel džema, isi podelime mišljenja. Delo taro ulema vakerena deka ine pejgamberi, em ačhovena ko adava stani, stav. Delo taro ulema vakerena deka ine manuš, mudro, džanlo manuš. Delo taro ulema phenena deka ine evlija. E Devlesoro amal, kova phirela upri phuv. Keda počingjum te istražinav, te anav so popaše te šaj te vakerav tumenge taro Hidr alejhi selam, sa so arakhljum, sa arakljum hovajbe. Poviše isi Israilijetija, sar na primer spomninela pe deka ov i tano jekh taro kovala dživde čhave Ademesere alejhi selam, kova den den živinela. Pobaro delo taro ulema, znači, apsolutno negirinena le akava. Delo taro ulema vakerena deka ov i tano adava manuš kova ov kaj so klaninela ine, adija čar ovela ine zeleno. Ov kaj so phirela ine, i čar telo lesere pre ovela ine zeleno. Neli, atar da ikljola adava ko Roma ili ko nesave avera akide, deka ov i tano adava o Hidr, demek lestar avela em o herdelezi. Demek sebepi lesiro, znači ov najavinela, prolet najavinela. Međutim, akava i sa daif. Apsolutno, znači, nane amen verodostojnost argumenti taro Kur'ani, i nane amen dokazi taro suneti ili pa tari idžma. Sa so arakljum sa i tano daif. Znači, bešljum ko razna tefsire te rodav, svabene vakerena deka ine pejgamberi, sar so Allahi subhanehu ve teala em spomninela le ko Kur'ani, međutim, cvrsta argumentija koj tano, soj tano, znači, apsolutno nane amen, em našti te phanda amen but upro adava. Pretpostavke isi deka ov i tano najphureder manuš so postojingja, postojini em pa ka postojinel dži ko sudno dive. Pa duri vakerena deka tano panda dživdo da. Delo taro ulema vakerena deka ov i tano adava kova so parungja Ademe alejhi selam. Kobor i verodostojno, akava apsolutno nane verodostojno. Amen džana deka Ademe alejhi selam parungje le o melekija, sar so tano pišime ko životo taro Ademe alejhi selam. Agjaar da ačhola sar tajinstveno pejgamberi, te vakera le. Pobaro delo taro ulema vakerena deka tano pejgamberi, međutim, but informacija olestar apsolutno nane amen. Sa so ka vakerav tumenge olenda, sa i tano nešto slabo. Međutim, delo taro ulema phandena pe deka tano pejgamberi, akava mora te napomeninav le, sebepi sose keda o Musa alejhi selam gelo olea, nali ov kergja nesave bukja, na primer, sar so potopingja, to jest rumingja o brodo. Ili te vakera o dujto, na primer, mudargja e maksime le, iringja lesoro šero, mudargja le. Em o trito, na primer, so ispravingja o zido. Kana delo taro ulema lena pese adava deka te ovel ine evlija, koj dela lese pravo te čhinel manuše ili te irinel lesoro šero? O evlije na sminena adava te keren. Pošto sa o manuša tane grešnikja, o evlije tano jekh taro adala grešnikja, pošto tano manuš. E adalese lena delo taro ulema deka ine pejgamberi. Se sa akala trin bukja so kergja. Ki suretu Kehf vakerela: Me adava na kergjum le palo miro predvidiba. Znači, me sa akava so kergjum le, Musa, me na geljum mire šerea. Em akava tano argumenti lena le ulema deka olese neko nešto vakergja, pošto ako mudargjan tu maksime kova panda ine maloletno, apsolutno injan grešniko. Međutim, ov ki suretu Kehf vakerela: Musa, me akava sa so kergjum, na kergjum le, vakeri, korkori mandar. Znači, na kergjum le, vakeri, mire gogjaja. Agjaar da, miro nasihati dži tumende, em dži ko sa adala phrala kola so šunena, kola so bavinena pe, keda ka avel tumenge dži ko Hidr, ednostavno sar so vakerge o ulema. Amen pakjaja upro Hidr, deka ine džanlo manuš, kova o Allahi subhanehu ve teala mukhlja le ki dunjaja. Kotar avela? Koj lesero roditelji, dali tano čhavo e Ademesero, na džanaja, nane amen argumenti, pretpostavke tano adala. Dali tano evlija, dali tano verovesniko, dali tano ovo herdelezi, apsolutno samo amen dužni jam te vakera. Amen sar muslimanja, kova ikera amen ko Kur'ani, ko suneti, em ki idžma el kijas, pakjaja deka i tano bičhaldo tari strana Allahesiri, delo tar ulema vakerena deka tano pejgamberi, kova i tano, savo i tano, Allahu alem. O Allah najšukar džanela, em ko akava bazirinen tumen, em uvek oven ki sigurno strana. Sa avera so ka arakhen poopširno, sa i tano adava israilijetija em hovajbe. Molinava Allahe subhanehu ve teala te del tumen svako šukaripa sar ki dunjaja em ko ahiret, sa kalbesta, sa vilesta. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.